Ntawm no yog lub suab xov tooj cua phooj ywg Hmoob. Peb lub sij hawm hais lus yog peb hais thaum 6 teev sawv ntxov thiab 6 teev tsaus ntuj. Thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob los nrog peb txoj qab mloog ua ib ke. Vajtswv Yexus, koj yog Vajtswv thiab tus Cawmseej. Vajtswv Yexus, koj yog kev tseeb thiab txoj kev hlub. Thaum kuv yog neeg muaj txim, koj tau zam kuv lub txim. Thaum kuv yuav kev mus deb, koj tuaj nrhiav kuv. Hauv txoj kev Nyob zoo peb ib tsoom sawv daws cov ua lub thiab tshua ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe. Ua Vajtswv tsaug rau lub sij hawm no uas Vajtswv tseem pub rau peb sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab peb tseem muaj lub sij hawm tau tuaj sib cog kawm Vajtswv txoj lus ua ke. Es kuv zoo siab txais tos peb sawv daws uas tau pub lub sij hawm tuaj mloog Vajtswv txoj lus nyob rau lub sij hawm no. Es kuv zoo siab txais tos peb sawv daws, thiab txav los kuv yuav coj peb los sib cog kawm Vajtswv txoj lus ib zaj uas nws zoo kawg nkaus li. Kuv muaj kev cia siab hais tias yuav txhawb tau peb sawv daws lub dag lub zog ntawm txoj kev ntseeg thiab kev ua Vajtswv txoj hauj lwm. Es zaj uas kuv yuav coj peb los kawm no yog hais txog kev ua pov thawj ntawm ib phau los yog ib zaj kev kawm uas kuv coj los rau peb kawm ua ke. Es kev ua pov thawj ntawm zaj kev kawm uas kuv coj peb kawm no nws kuj muaj ntau yam uas qhia rau peb paub. Es kuv ntseeg hais tias yog koj nrog kuv kawm, nws yuav pab tau koj paub ntau yam txog kev ua Vajtswv hauj lwm ntawm kev ua pov thawj, hais tias kev ua pov thawj ntawd nws yog li cas rau li cas peb thiaj li yuav paub ua Vajtswv tej hauj lwm ntawm kev ua pov thawj. Mas peb tsoom sawv daws txhua txhua yam ces yeej yog los ntawm kev kawm xwb es peb thiaj li txawj ua thiab peb thiaj li paub. Yog hais tias peb tsis mus kawm ces yeej hais kiag hais tias peb txawm txawj los yeej tsis npaum li qhov uas peb kawm, es peb kawm nws yuav zoo dua. Txhua yam txhua tsav hauv peb lub neej yeej yog los ntawm qhov kev kawm paub xwb. Es yog li ntawd peb tsoom sawv daws, peb tsis txhob qaug zog rau kev kawm Vajtswv txoj lus, los yog kev mloog Vajtswv txoj lus, kev nyeem Vajtswv txoj lus, thiab kev mus pe hawm Vajtswv nrog cov ntseeg sib raug zoo, es peb thiaj li yuav paub ua lub neej raws li Vajtswv lub siab nyiam, li Vajtswv npaj rau peb, thiab peb thiaj yuav to taub txog Vajtswv txoj kev hlub tob tob thiab qhov tseeb tseeb uas Vajtswv xav kom peb ua li cas rau li cas, es Vajtswv yuav qhia rau peb sawv daws paub txog tej ntawd. Es yam kuv hais no nws muaj tseeb tiag los ntawm yam uas kuv twb dhau los lawm, es thov Vajtswv txhawb peb sawv daws lub dag lub zog. Es kuv yuav coj peb los kawm Vajtswv txoj lus ua ke ntawm zaj no uas hais txog kev ua pov thawj. Es peb tsoom sawv daws, ua ntej uas peb yuav los kawm Vajtswv txoj lus no ces koj nrog kuv thiab es peb sawv daws peb los koom siab peb thov Vajtswv ua ke, peb mam los sib cog kawm Vajtswv txoj lus rau lub sij hawm txuas ntxiv. Peb Leej Txiv Vajtswv ntuj, peb tus Tswv Yexus, peb thov txhawb nqa qhuas koj, peb ua koj tsaug, koj yog peb tus Vajtswv. Tus Tswv, koj tseem pub rau peb ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab koj tseem pub rau peb npaj lub siab lub ntsws tuaj mloog koj txoj lus los yog tuaj kawm koj txoj lus hnub no thiab. Es thov koj foom koob hmoov rau peb sawv daws thiab thov koj pab rau peb sawv daws hnub no, es peb yog neeg txoj neeg txhaum xwb, me yog tus kheej vam khom koj. Es thov koj tus Ntsuj Plig Dawb Huv yog tus coj peb txoj hau kev, pub tej kev nkag siab to taub koj tej lus peb yuav hais yuav kawm no, kom thaum peb kawm lawm yuav pab yuav txhawb tau peb sawv daws, kom peb yuav paub ua koj tej dej tej num lawm yav tom ntej. Tsis hais me yog tus uas coj peb kawm los yog peb cov uas tau los hnov los mloog los ib yam nkaus li ntawd. Es tus Tswv, ua koj tsaug. Dhau ntawd thov koj tshem dab Ntxwg Nyoog lub hwj chim txoj kev phem kom txav deb ntawm peb sawv daws txhua leej txhua tus uas peb yuav kawm koj txoj lus hnub no. Txwv tsis pub los tab kaum peb. Ntawm Tswv Yexus lub npe, peb taij thiab thov tej no. Amees. Mas peb tsoom sawv daws, Vajtswv txoj lus ntawm zaj kev kawm uas hais txog kev ua pov thawj uas kuv yuav coj peb rov qab los kawm dua, uas peb yuav los kawm nyob rau ntawm lub ntsiab lus 10 qhov ntawd uas peb tseem kawm tsis tau tag, ces kuv coj peb rov qab los kawm txuas ntxiv rau tej uas peb twb tau kawm dhau los lawm. Es kuv yuav coj peb los saib me ntsis txog yam uas peb tau kawm dhau los tias peb tau hais dab tsi los yog kawm yam dab tsi dhau los es peb yuav los txuas rau yam dab tsi txuas ntxiv. Lub sij hawm dhau los los yog zaj dhau los peb tau kawm hais txog thaum uas peb coj tau tib neeg los ntseeg lawm, los yog thaum peb mus ua tau pov thawj es mus pab mus coj tau lwm tus los ntseeg ntawd, es peb yuav ua li cas ntxiv uas yog ntawm lub ntsiab lus 10 uas hais li no. Yog li ntawd ntawm qhov kev kawm dhau los peb tau kawm ntawm yam ib uas tau qhia peb paub tias thaum peb coj tau neeg los ntseeg Vajtswv lawm ces peb yuav tau qhia rau lawv paub hais tias lawv yog neeg txhaum los yog lawv tau poob rau txoj kev txhaum lawm, lawv pab tsis tau lawv tus kheej lawm. Yog hais tias lawv tsis hloov dua siab tshiab ces lawv yeej yuav raug kev puas tsuaj xwb, yeej tsis muaj lwm txoj hau kev lawm. Qhov thib ob yog peb tau kawm hais txog hais tias qhia kom lawv paub hais tias tsuas muaj tib tug Vajtswv xwb thiaj yog tus Vajtswv tseeb thiab thiaj li yog tus Vajtswv tiag tiag, tus uas tsim ntuj tsim teb. es qhia Vajtswv rau lawv paub. Yog li ntawd ob yam no yog ob yam peb tau kawm dhau los ntawm lub ntsiab lus 10. Ces lub sij hawm txuas ntxiv no kuv yuav coj peb los kawm txuas ntxiv ntawm lub ntsiab lus 10 uas yog ntawm yam peb mus rau yam plaub qhov ntawd. Yog li ntawd qhov kev kawm hnub no ntawm yam peb kuv yuav coj peb kawm ua ke yog qhia rau peb hais txog hais tias qhia kom lawv paub hais tias lawv yuav tsum tu siab rau lawv txoj kev txhaum. Yog li ntawd peb tsoom sawv daws, tseeb tiag peb ua neeg nyob ntiaj teb no, peb yeej yog neeg txhaum tiag tiag li. Tej zaum peb tsis paub, peb yuav xav tias kuv twb tsis tau ua txhaum dab tsi no, tab sis mas qhov tseeb tiag Vajtswv txoj lus qhia rau peb paub hais tias peb yog neeg txhaum thiab peb muaj txoj kev txhaum puv npo nyob rau hauv peb. Tsis hais peb tej kev xav, tej kev ua, peb lub neej, lossis peb yog caj ces los ntawm ob tug neeg txhaum uas Vajtswv tau tsim es tau ua txhaum rau Vajtswv. Peb yog roj ntsha txhaum los ntawm nkawd, peb yog nkawd tej xeeb leej xeeb ntxwv, vim muaj Nkauj Iab nrog nkawd thiaj li muaj peb tib neeg ntiaj teb puv nkaus lub ntiaj teb no. Es yog peb ua tib zoo xav txog peb lub neej tej kev txhaum mas ntxim tu siab kawg nkaus li. Yog peb saib hauv Vajtswv txoj lus tsis hais phau tshiab phau qub los nws kuj hais txog tias peb tib neeg yog neeg txhaum thiab tau yuam kev ncaim ntawm Vajtswv mus lawm, thiab peb tib neeg nyiam ua li lub ntiaj teb no ua. Es yog ntawd tej no yog Vajtswv txoj lus qhia rau peb paub txog yam peb lub siab ntshaw, peb lub siab nyiam thiab tej uas peb ua ntawd yog tej kev txhoj kev txhaum uas peb tib neeg nyiam ua. Txawm Vajtswv txoj lus tsis hais li ntawd los peb yeej paub zoo. Es Vajtswv txoj lus thiaj hais tias yog saib rau peb tej kev txhaum ces tsim nyog peb raug Vajtswv txoj kev npau taws lawm, tab sis vim yog Vajtswv muaj txoj kev hlub xwb. Peb saib Vajtswv txoj lus ib qho ntawm phau ntawv Tub Txib txoj hauj lwm uas nyob rau ntawm tshooj 3 nqe 19 uas hais tias, vim li no cia li ntxeev dua siab tshiab thiab tig rov los kom thiaj ntxuav tau nej lub txim. Thiab ib qho ntxiv ntawm phau ntawv Yauj thiab uas yog nyob rau ntawm tshooj 42 nqe 6 qhov ntawd uas hais li no thiab hais tias, vim li no kuv thiaj ntxub kuv tus kheej thiab kuv nyob hauv tej hmoov av thiab tej plua tshauv ntxeev dua siab. Yog li ntawd Vajtswv txoj lus ntawm qhov peb nyeem no kuj qhia rau peb paub hais tias kom peb paub tu siab rau peb txoj kev txhaum zoo ib yam li Yauj, es yus paub tu siab rau yus tej kev txhaum, es yus paub txo yus tus kheej thiab ntxeev dua siab tshiab tig los rau ntawm Vajtswv. Qhov ob uas qhia peb ntxiv hais tias, ntawm yam ob uas hais ntxiv thiab hais tias yuav tsum tig ntawm txoj kev txhaum rov qab los uas nyob rau ntawm phau ntawv Paj Lug tshooj 28 nqe 13 qhov ntawd thiab kuv coj peb nyeem ua ke uas hais tias, tus uas npog nws tej kev txhaum cia yuav tsis vam meej, tiam sis tus uas lees lub txim thiab tso tej kev txhaum tseg yuav tau kev khuv leej. Thiab hais ntxiv ntawm phau ntawv Yaxayas tshooj 45 nqe 22 qhov ntawd thiab tshooj 55 nqe 7 qhov ntawd uas kuv coj peb saib ua ke uas hais no tias, thoob qab ntuj kawg cia li tig los rau kuv thiab txais txoj kev cawm dim, rau qhov kuv yog Vajtswv tsis muaj dua lwm tus vaj tswv. Thiab ntawm tshooj 55 nqe 7 thiab uas hais tias, cia li nrhiav Yawmsaub rau thaum uas tseem ntsib tau, thiab cia li thov nws rau thaum nws tseem nyob ze. Thiab yog peb saib ntxiv ntawm yam peb uas tau qhia peb ntxiv hais tias, kom yuav tsum lees tej kev txhaum tim ntsej tim muag ntawm Vajtswv, uas yog nyob rau ntawm phau ntawv Nkauj tshooj 32 nqe 5 qhov ntawd, uas hais tias, kuv txawm lees kuv lub txim rau koj, kuv tsis npog kuv tej kev phem kev qias cia. Kuv hais tias kuv yuav lees kuv tej kev fav xeeb rau Yawmsaub, mas koj thiaj zam kuv tej kev txhaum txim. Thiab ntxiv ntawm tshooj 51 nqe 1 mus txog nqe 19 qhov ntawd thiab, uas hais txog Vajtswv yog tus uas txiav txim. Yog li ntawd kom peb paub ntshai Vajtswv thiab peb paub lees peb tej kev txhaum rau Vajtswv thiab tso kev txhaum tseg. Es kuv yuav tsis coj peb nyeem rau qhov tias nws ntau zog lawm ces kuv yuav coj peb nyeem tej qho me me xwb. Thiab yog peb saib ntawm phau ntawv Paj Lug thiab uas nyob rau ntawm tshooj 28 nqe 13 qhov ntawd uas hais tias, tus uas npog nws tej kev txhaum cia yuav tsis vam meej, tiam sis tus uas lees lub txim thiab tso tej kev txhaum tseg yuav tau txais kev khuv leej, uas puag ta kuv twb coj peb nyeem me ntsis lawm thiab. Thiab ntawm phau ntawv 1 Yauhas tshooj 1 nqe 9 uas hais no tias, yog peb lees peb lub txim, Vajtswv ncaj ncees thiab tso siab tau, nws yuav daws peb lub txim thiab ntxuav peb tej kev phem huv si mus. Yog li ntawd qhov no yog hais txog peb yuav tau lees txim rau Vajtswv, yog tim ntsej tim muag ntawm Vajtswv lub xub ntiag. Yam plaub ntxiv uas qhia rau peb ntxiv hais tias yuav tsum txais yuav tus Tswv Yexus ua peb tus Tswv Cawmseej. Uas yog peb saib Vajtswv txoj lus ntawm phau ntawv Yauhas tshooj 1 nqe 12 qhov ntawd, thiab ntawm phau ntawv Loos tshooj 10 nqe 13 thiab tshooj 9 nqe 16 qhov ntawd, uas kuv coj peb nyeem Vajtswv txoj lus qhov no kom peb nkag siab tias Vajtswv txoj lus qhov no hais li cas rau peb thiab. Uas ntawm phau ntawv Yauhas tshooj 1 nqe 12 qhov ntawd hais tias, tiam sis txhua tus uas lees yuav nws yog cov uas ntseeg nws lub npe, nws pub lawv muaj feem ua Vajtswv li me nyuam. Thiab ntawm phau ntawv Loos tshooj 10 nqe 13 qhov ntawd uas hais no hais tias, vim tias txhua tus uas tuav tus Tswv lub npe thov yuav dim. Thiab ntawm tshooj 9 nqe 16 thiab uas hais tias, vim li no qhov uas Vajtswv xaiv tsis yog raws li neeg lub siab xav thiab raws li neeg ua, tiam sis nyob ntawm Vajtswv txoj kev khuv leej. Qhov no yog yam plaub uas qhia rau peb paub tias peb yuav tsum txais yuav tus Tswv Yexus ua peb tus Tswv Cawmseej, peb thiaj li yuav muaj feem rau ntawm Vajtswv thiab tau txais Vajtswv txoj kev pab, txoj kev hlub peb, txoj kev zam txim rau peb tib neeg ntiaj teb, vim rau qhov tias peb yog neeg txhaum li uas peb twb tau hais tag los ntawd. Thiab ntawm yam tsib uas qhia rau peb paub ntxiv hais tias peb yuav tsum nrog Tswv Yexus ua ke tas mus li. Yog peb saib ntawm phau ntawv Titus tshooj 3 nqe 8 qhov ntawd uas hais li no hais tias, tej lus no tso siab tau, kuv xav kom nej siv zog qhia tej no kom cov uas ntseeg Vajtswv thiaj li muab siab rau ua hauj lwm zoo. Qhov uas ua li no zoo thiab muaj qab hau rau neeg. Thiab ntawm phau ntawv Kaulauxais tshooj 2 nqe 6 txog nqe 7 thiab uas hais ntxiv hais tias, yog li ntawd vim nej twb txais Yexus Khetos uas yog nej tus Tswv lawm, nej cia li ua lub neej rau hauv Yexus Khetos ib yam nkaus. Cia li ntsia cag thiab tsim tsa rau hauv nws thiab nyob ruaj rau hauv txoj kev ntseeg raws li uas nej tau kawm los lawm, thiab ua Vajtswv tsaug heev kawg nkaus. Thiab peb saib ib qho ntxiv ntawm phau ntawv 1 Kauleethaus thiab ntawm tshooj 15 nqe 58 uas hais tias, vim li no cov kwv tij uas kuv hlub, cia li nyob ruaj khov, tsis txhob ywj fab ywj fwj, cia li ua tus Tswv tes hauj lwm puv npo txhua lub sij hawm, thiab paub tias tej hauj lwm uas nej ua rau tus Tswv tsis tag dawb tag do. Mas cov nqe Vajtswv txoj lus uas peb tau nyeem dhau los no yog hais rau peb paub hais tias peb yuav tsum nyob hauv Tswv Yexus, ua lub neej nrog nraim tus Tswv Yexus, es peb tsis txhob qaug zog, tsis txhob tag txoj kev cia siab, los yog tsis txhob nrug deb los yog ncaim ntawm Vajtswv mus, kom peb ua siab ntev, ib leeg txhawb ib leeg lub zog, ua lub neej nrog nraim Vajtswv. Vajtswv txoj lus kuj hais ntxiv ntawm phau ntawv Mikhas tshooj 6 nqe 8 thiab hais tias yam Vajtswv xav kom nej ua yog ua lub neej hlub luag lwm tus thiab txo lub siab nrog nraim nej tus Vajtswv xwb. Yog li ntawd peb ib tsoom sawv daws, yam no yog yam uas peb tau kawm ntawm lub ntsiab lus 10 uas hais txog thaum coj tau tib neeg los ntseeg lawm peb yuav ua li cas, uas nyob rau ntawm yam peb uas kuv coj peb kawm hnub no uas qhia txog peb paub hais tias, qhia kom lawv paub hais tias lawv yuav tsum paub tu siab rau lawv tej kev txhaum zoo li cas uas peb tau kawm dhau los. Es peb tau kawm ib yam no xwb, es tej no yog tej uas nyob rau hauv kev ua pov thawj. Es kom peb paub hais tias kev ua pov thawj nws yog li cas rau li cas ntawm kev uas yuav qhia los ntawm qee yam qee tsav uas peb tau qhia hauv Vajtswv txoj lus rau lawv paub ib qho dhau ib qho raws li uas kuv tau coj peb kawm dhau los no. Thov Vajtswv pab kom peb muaj kev nkag siab rau tej uas peb tau kawm no thiab. Es yog li ntawd kuv yuav coj peb los kawm txuas ntxiv rau yam plaub uas tseem nyob rau ntawm lub ntsiab lus 10 qhov no, uas lub ntsiab lus plaub ntawd hais txog hais tias tom qab uas coj tau lawv los ntseeg Tswv Yexus lawm, cob qhia Vaj Lug Kub rau lawv. Es kuv yuav coj peb los kawm hais tias yuav cob qhia li cas, thiab peb los kawm yam tsib ntxiv uas hais tias qhia rau lawv tias lawv yuav tsum qhia rau tib neeg ntiaj teb kom paub tias lawv twb tau txais Tswv Yexus Khetos lawm. Uas kuv yuav coj peb los kawm me ntsis qhov no thiab, es kuv yuav coj peb los kawm ntxiv rau yam plaub thiab yam tsib mus rau lub ntsiab lus 11 rau lwm lub sij hawm. Es lub sij hawm no tau tag thiab ces kuv coj peb kawm me me li no xwb. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws txhua leej txhua tus uas tau pub lub sij hawm tuaj mloog Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm lub suab xov tooj cua phooj ywg Hmoob nyob rau lub sij hawm no. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj thiab tsev neeg sawv daws kom siv txoj kev noj qab nyob zoo. Es peb mam rov qab sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm. Es lub sij hawm kawg no no ces Kuv coj peb los koom siab ua ke es peb ua Vajtswv tsaug, thov Vajtswv pab rau peb sawv daws ua tau kawm Vajtswv txoj lus me ntsis dhau los. Es peb sawv daws koom siab ua ke. Peb leej txiv Vajtswv ntuj, peb ua koj tsaug, koj yog peb tus Vajtswv uas hlub peb kawg nkaus. Vajtswv, koj qhia peb kom peb txawj ua koj tej hauj lwm li cas rau li cas ntawm tej uas peb tau kawm no. Es Vajtswv, thov koj foom koob hmoov rau koj txoj lus no, thiab foom koob hmoov rau peb sawv daws txhua leej txhua tus, tsis hais me nyuam tus coj peb kawm thiab cov uas tau mloog los kom peb sawv daws tau txais koj tej lus qhov tseeb los pab los txhawb rau peb lub neej kom peb ua tau koj tej dej num, ua tau ib pov thawj los yav tom ntej qhia txog koj zaj, es muab peb sawv daws tso rau ntawm koj xwb. Es Vajtswv ntuj, ua koj tsaug. Es peb taij thiab thov tej no los ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe uas zoo kawg nkaus. Amees. Tswv Yexus yog kuv tus Tswv hab yog tus Cawmseej. Tswv Yexus yog kuv tus Tswv hab yog tus Cawmseej. Nwg nuav moog ib txhis le, Haleluyas. Nwg nuav moog ib txhis le. Au Vaajtswv tsaug, Vaajtswv Leej Tub, ntawm cov ntsaag tug me nyuam yaaj. Vaajtswv kws kaaj suav dlawg, Vaajtswv ntawm Anplaham, Haleluyas. Vaajtswv ntawm Anplaham. Tswv Yexus yog tug paab kuv txhua lub caij nyoog. Tswv Yexus yog tug paab kuv txhua lub caij nyoog. Tawm ntawm txuj kev txuj txim, Haleluyas. Tawm ntawm txuj kev txuj txim. Au Vaajtswv tsaug, Vaajtswv Leej Tub, ntawm cov ntsaag tug me nyuam yaaj. Vaajtswv kws kaaj suav dlawg, Vaajtswv ntawm Anplaham, Haleluyas. Vaajtswv ntawm Anplaham. Thov koj coj kuv nrug koj moog, Yexus Naxales. Thov koj coj kuv nrug koj moog, Yexus Naxales. Nrug koj nyob chaw tau zoo, Haleluyas. Nrug koj nyob chaw tau zoo. Au Vaajtswv tsaug, Vaajtswv Leej Tub, ntawm cov ntsaag tug me nyuam yaaj. Vaajtswv kws kaaj suav dlawg, Vaajtswv ntawm Anplaham, Haleluyas. Vaajtswv ntawm Anplaham. Thov koj coj kuv nrug koj moog, Yexus Naxales. Thov koj coj kuv nrug koj moog, Yexus Naxales. Nrug koj nyob chaw tau zoo, Haleluyas. nrug koj nyob chaw tau zoo. Ua Vaajtswv tsaug, Vaajtswv leej tug, ntawm cov ntseeg tug me nyuam yaaj, Vaajtswv kws kaaj suav dlawg, Vaajtswv ntawm Anplaham. Haleluyas, Vaajtswv ntawm Anplaham. Thaum uas koj mloog lub suab xov tooj cua no tag lawm, yog muaj yam dab tsi uas koj tsis nkag siab, thov caw koj nug peb tau raws li txoj ncauj ke no. Ib, peb tus Facebook yog Hmoob Radio. Ob, peb tus email yog hmoobradioFVBC@gmail.com. Peb, peb tus YouTube yog Hmoob Radio FVBC. Plaub, peb tus website yog www.hmoobradioFVBC.org. Thov Vajtswv foom hmoov zoo rau koj thiab tsev neeg. Peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.